Sha yaryari TV yanyu isigaye yahombye muhungu. Ambe manajere wabo yapfuye, ambe umupfumu yabapfumurira yarasaze, sinzi ivyawe. Mwebwe bimeze gute ko ntakibona bwa buvideo bwanyu butagira uko bumeze? Ahubwo nimbe wasaze, nimbe uri umunyarira, je sindavyumva. Rya TV yohomba gute? Manageri arahari, umupfumu arahari, byose turafite. Hama mukuri ivyiyumviro mungano. Shagiye naza nabona itimu ihomba ikagenderako. Ryari TV yarahera, ni umwaka wose tutabonye akavideo kanyu. Ese aba bahungu do barafise amahera cane, haiga hariho abamanageri baba barabo ku munwa gusa, nta mahera bafise. Bivuga bisubire none manageri wacu ashobora kuza ngo 10,000 ngo bizobakorera déplacement, vyongere bibakorere na kamera, ariko Niyo mpamvu naguhamagaje ngaha, nari ngiye kwahirira ubwatsi bw'inka. Ngateka ndaguhamagara ndakubaza ko tutakibona bwa buvideo bwanyu n'ingene twabukunda. Bahungu, twarakunda ubuvideo bwanyu, ariko ukwezi kuraheze, amezi 2, dore n'umwaka ugira uhere, nta kavideo kanyu tubonye. Sha nimba ubona vyokunda ko woturonkera nko mu manageri ashoboye, apana, ariko kariya kagaseka uwo mutuzanira tukumvikana, tukareba ko twosubiza ibikorwa ku murongo. Nico mubuze rero mu majambo make. Nzotuma ndabaterera uyu mupanga wanje, ariko musubire ku kazi. None gashaka ko nzi ko nta mahera ya marundi, uyu amahera ya marundi ubona Arimwo. Oya. Arimwo None ngaha. hari n'igihumbi kirimwo none. Nk'uko Mu marundi bisanzwe naho nta nakubwiye yuko gihumbi. Imbogamizi ni nyinshi kuri ryari TV, ariko na manageri wacu siwe, kamera ntitukironka gusa, nta ntibitangaje, turi hano imabaye, none kamera twahora dukora i Bujumba ko nawe yatwiha. Vuze rero ngo imabayi nta hantu namwe wokura kamera. Ntaho pe, ngerageje. Amazi irya nza mbona bakoresha mu manza ntiziba zivuye imabayi? Barazifise, ariko nuko abazikoresha ata buhinga bw'ivyo dukora twe bafise. N'abafotografi gusa. None mwirukane manageri ga manageri yazanye ibintu. Misire wa je baranyica. Reka reka. Ese gamana. Nuko ugenda bashwibitse ubukwembe hejuru, ubw'imbere bwose buboneka. Urumva abakobwa bo mw'ino minsi aragenda akambara, kwambara ntazi ngo bambara gute. Mwari muyavuze. No, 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 no. Adundaritse ku makofa amabuye uhakwa. Rero kuraba Kuyakikoreza. funga ndakubaza. Wangu leta. Umve ndakubwira. None aho ujya ugenda utwereka n'inzi imbere. Wangu nivyi wanje, wangu rero tenge bingahe? Asha. None. Ubu rero musigaye mugenda n'ivyo Ni imbere. horomane. Mutwe horo. None haca akayaga. Wacomye Ntabyo none. waruzi. Oya, wacomye. Niyo wancomeye. Urumva rero ndakubwira, abakobwa bo mw'ino minsi amba je barananyoye, ngabo barambara udutenge, utujipo tugera ino, ngabo barambara udusutiye gusa. Bamenye abahungu barabuze. Ugasanga. Umenye. Abakobwa nibo benshi, abahungu nibo bake. Nihoro zanga zo kwambara ibitenge, zo kwambara amajipo, hari n'umwayinguriramwo none. Urumva rero kuba abahungu barabuze, nivyo bica bibaha kugenda muri gusa mugendereza ibyanyu byose hejuru, amabere hejuru, byose hejuru, ngo kubera abahungu babuze. Wabonye iki? Hari amabere wabonye? Wabonye iki? Kwambara igitenge ni bibi, kwambara amajipo ni bibi. Ahubwo nta bantu ufise. Nta bantu ufise ga ntuzi. Nihoro nzoyambaye ijipo ngufi, igitenge ndacambaye, ni uburenganzira bwanje. Bivanye n'abantu. Hama uyishire mu kawe sebo cyangwa uyishire mu mwana wawe. Ntaye n'isoni unagira. N'umuyaga uguruka usigaye. No, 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 no. Basijyana ikiza gituma mwambara gutyo hasi, kuko ni tugenda kwibonera hejuru ngo muriko murondera abagabo bose muzobiha ku ngufu se. Ikindi nacyo, mwebwe nimugende basi muze mwegera abavyeyi banyu bakuze, gabanya baba bazi ingene wambara igitenge neza fresh, buryo kitagenda kiguru. Abavyeyi bakuze barahari bobigisha indero. Mwa bakobwa mwe mukagira indero, mukaza mumenye uko mwambara. None mwe mushaka bizogende gute? Ha mukaza wumva umuvyeyi ngo bamfatiye umwana ku nguvu, canke ngo ariko aburana ngo umwana wanje ngo bamuteye inda, kumbe nimwe mwagiye mwidaga muba muzi harya abari udushashi turi mu masuguru, ukidaga ni rimwe kabiri, nta bindi. Maze kukwitaka ko kangahe? Ati kukwitaka. Abangu b'iki gihe, abagore nibo bahora bazimura. Mwiriwe ngaho kumarigara mwihasi udufutu ngaho ku vyasi vy'abandi. Uwahisemo murabanga ameze uku, ntazi ameze uku, ngo yambaye iki n'iki n'iki. Nimba mwabuze ivyo muvuga. Gasopo kuri jewe rero. Je nitwa Nice ndamutane. Umunsi ubu nzoshobora kuhaca nambaye akamina akajipo. Uwo azomvuga nzomunokora amahera mu. N'ikindi gihe mugira indero n'umusazi atinya nyina. Kazasha nguwe uzokongera uvuge ngo yambaye nabi agukura urushato ndakese. Ninde je nzobivuga he? Ko wumvise yavuze ukihuramira ubwawe ukumika umutwe hasi hajya gusimbirako. Yamara urya mugore bwarakaze da. Ryari nasanze yafukamitse akagabo kiwe ariko agaha amakofe yakageretseko ibibuye kameze nka kariko kagonga nka kagomba gupfa. Niyo mpamvu hajya rero yariyumviye ngo turi umugabo urya n'umugore rero mwaja mubona. Urya n'umugore. Yambara kurya. None N'abagore bo mw'ino minsi barambara nka kurya nyene. Rega ntabwo kumva inyama imwe na ashaka ngo yumve abagabo bose uko bameze. Niyo mpamvu nabura impamvu burya. Rero arenze ngo ni nk'inkumi ariko bakwiye indero. Ni ukuri pe barayikwiye nta birebire bigiyemo. Yego.